Bezgranična varvarstva i nasilja tuđinaca nisu ostavljala na miru ni srpske svetinje. Mnoge naše manastire štitila su prava utvrđenja sagrađena trudom vernika. Po njihove zidine razbijali su se nebrojeni pohodi tuđinskih nasilnika. Mnoga obesvećenja sprečena su vatrom sa manastirskih zidina, koje se gordo uzdižu prema nebu, skrivajući svetinju, manastir, ognjište vere, nacije i prosvete. Utvrđeni manastiri godinama su odolevali najezdi tuđinskih pljačkaša, primajući pod svoje okrilje izbegle i malaksale da ih duhovno i telesno okrepe za dalji otpor i podrže veru u slobodu koja mora doći. Te neocenjive zasluge naših manastira dostojne su svakog priznanja i pobožna osjećanja koja nas pred njima obuzima. Njihova velika zasluga je što je u ovim krajevima srpstvo netaknuto. Tu neizmernu zahvalnost duguje im cela nacija.